Zairek, awenochi bo a presentá un par di poesia. Kiko a inspirá bo pa yega na e poesianan aki? E promé poesia esta Kòrsou pa mi ta un inspirashon di mi opa ku ami a ya ami ku mi opa ta papia hopi tokante di Kòrsou pa nos to ya e un dado momento ku ora el a fayesé mi a bin reba tur e momentonan ku nos a papia ku otro lokual el a siña mi lokual mi a siña di dje tambe anto tiki tiki mi a skibi e poesia e ta un poesia ègt hopi grandi tambe di sinku pagina. Mi mester a pa present'é pa un kompetensia, mi mester a imprimí así mas kòrtiku di dos página, dos página, anto ya. Esei ta e resultado di e poesia Kòrsou pa mi. Kuantu tempu bo tin ta skibi poesia? Mi tin for di bas, sea eerste klas vsbo ku mi a kuminsá ku Arte i Palabra, mi a kuminsá skibi, anto ya, mi a namorá di e literatura papiamentu. Plus tur siña tur e técnicanan di skibi, así mi a interesá pa sigui skibi. Dus mi tin sigur ocho pa nuebe aña skibiendo. Zairek, kuantu aña bo tin? Ora ki mi tin 21 aña. Bo tin 21 aña. Selebrashon di bandera tin 30 aña. Kon abo a eksperenshá den bo 21 añanan e selebrashon di bandera? Bon ya, selebrashon di bandera ta algu esensial pa un pueblo, komo ya ta algu di bo, bo mester ta konsiente i orguyoso di lokual bo tin. Anto ya, for di chikitu nos ta selebrá tur bia na dia bandera, nos ta bai den kaya selebrá isamente bandera, disfrutá di e ambiente, nos tur huntu ta kanta un himno, himno nashonal, ku ta algu hopi mágiko. Anto ya, e sensashon di ya di orguyo ku bo ta sinti ora bo ta mira tantu hende ta di e mesun kreensia ku bo, e mesun mesun balor i orguyo ku ta karga e nòmber di ta un yu di Kòrsou, un hende ku ta ku ta stima su pueblo ta algu mágiko ku simplemente ta algu ku ami personal no lo ke pèrdè. Komo hóben, ki mensahe bo tin pa e otro hóbennan relashoná ku 30 aña selebrashon di bandera? Bandera ta algu, bo benta mir'el komo algu ku no tin ègt sufisiente balor pa bo ègt paga tinu riba dje, pero si bo pens'é bon, bo bandera i no tambe pone un pariente di bo, e ta pegá na bo, e ta si bo ken bo ta, anto kiko bo kiko bo ke logra. Si bo pensa ménos di lokual ta di bo, bo ta pensando ménos di lokual ta di bo mes, lokual ta abo mes. Dus, ta orguyoso di lokual bo tin, anto semper purba na mehorá lokual ta bayendo robes, anto ku e mente ku bo por logr'é. Bo ta stima bo pais? No a shopi mes. Kon bo ta bai kontribuí positivamente na konstrukshon di bo nashon? Awor aki mi ta bestrando hopi riba mi mes pa mi ta un ehèmpel pa komunidat, pa profilá e bon, un bon yu Kòrsou. Anto asina tambe por ta komo ta kea mi famia konosí ku komunidat pa nan tambe hasi mesun kos ku mi, asina huntu mi tambe asina mi tambe aportá pa huntu nos forma e mihó pais Kòrsou. Danki.